Hello friends, welcome back to our educational YouTube channel Creative Thoughts. Friends, আজি আপোনালোকৰ মাজলৈ আকৌ এটা নতুন ভিডিঅ' লৈ আহিছোঁ। আজি আমাৰ ভিডিঅ'টোৰ বিষয়বস্তু হ'ল fundamentals of computer আৰু ইয়াৰ ওপৰত multiple choice question কিছুমান দিয়াই আছে। এতিয়া আমি আজি ইয়াৰ বিষয়ে আলোচনা কৰিম। আহকচোন পোনে পোনে ভিডিঅ'টোলৈ যাওঁ। আজিৰ ভিডিঅ'ৰ প্ৰথম প্ৰশ্নটো হ'ল, UNIVAC stands for? A number অপশ্যনত আছে universal automatic computer, B number অপশ্যনত আছে ইউনিভাৰ্চেল এৰে computer, C number অপশ্যনত আছে unique automatic computer, D number অপশ্যনত আছে unique automatic computer. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option A, universal automatic computer. ইয়াৰ পিছৰ কুৱেশ্যনটো হ'ল, VGA stands for? A number option আছে ভিডিঅ' গ্ৰাফিক্স এৰে, B number option আছে ভিজুৱেল গ্ৰাফিক্স এৰে, চি নম্বৰ অপশ্যনত আছে ভোলাটাইল গ্ৰাফিক্স এৰে আৰু D number option আছে ভিডিঅ' গ্ৰাফিক্স এডাপ্টাৰ। আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option A, video graphics এৰে। নেক্সট কুৱেশ্যনটো হ'ল, IBM 1401 is a? A number option আছে first generation computer, B number option আছে second generation computer, C number option আছে third generation computer আৰু D number option আছে fourth generation computer. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option B, second generation computer. ইয়াৰ পিছৰ কুৱেশ্যনটো হ'ল, MSI stands for? A number option আছে medium scale integrated circuits, B number option আছে medium system integrated circuits আৰু C number option আছে medium scale intelligent circuit, D number option আছে medium system intelligent circuit. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option A, MSI stands for medium scale integrated circuits. Next কুৱেশ্যনটো হ'ল, the capacity of a 3.5 inch floppy disk is? A number option আছে 1.40 MB, B number option আছে 1.44 GB, C number option আছে 1.40 GB আৰু D number option আছে 1.44 MB. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি। ইয়াৰ পিছৰ কুৱেশ্যনটো হ'ল, MICR stands for? A number option আছে magnetic ink character reader, B number option আছে magnetic ink code reader, C number option আছে magnetic ink cassette reader আৰু D number option আছে নান। আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন এ। নেক্সট কুৱেশ্যনটো হ'ল, mnemonic is used in which of the following language? A number option আছে machine language, B number option আছে assembly language, C number option আছে high level language, D number option আছে none of above. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option B. Next কুৱেশ্যনটো হ'ল, which of the following is a low level language? A number অপশ্যনত আছে machine language, B number option আছে assembly language, C number option আছে both of the above আৰু D number option আছে none of above. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option A, machine language. Next কুৱেশ্যনটো হ'ল, a compiler is a translating program which? A number option আছে translates high level language into machine language, B number option আছে translate entire source program into machine language, C number option আছে it is not involved in programs execution, D number option আছে all of above. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option B. Next number কুৱেশ্যনটো হ'ল, CD-ROM is a? A number অপশ্যনত আছে semi conductor memory, B number অপশ্যনত আছে temporary memory, C number অপশ্যনত আছে মেগনেটিক মেমৰি আৰু ডি নম্বৰ অপশ্যনত দিয়া আছে none of the above. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option C. Next কুৱেশ্যনটো হ'ল, which of the following is a secondary storage device? A number option আছে magnetic tap, B number option আছে magnetic disk, C number option আছে optical disk, D number option আছে all of the above. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option D, all of the above. Next question to all, a name of number used to identify a storage location device is called. A number option ase a byte, B number option ase a record, C number option ase an address, D number option ase all of the above. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option A. Next question to all, the difference between memory and storage is that memory is dash and storage is dash. A number option ase temporary, permanent, B number option ase permanent temporary, C number option ase slow fast, আৰু D number option ase all of the above. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option A. Next question to all, the octal equivalent of 111010 is. A number option ase 81, B number option ase 72, C number option ase 71, আৰু D number option ase none of the above. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option B. এইটো repeated question হয়, প্ৰায়বিলাক ইণ্টাৰভিউতে কুৱেশ্যন এটা আহি থাকে, তো আপোনালোকে মনত ৰাখিব। ইয়াৰ পিছৰ কুৱেশ্যনটো হ'ল, the type of memory that does not change on computer is. A number option আছে RAM, B number option আছে ROM, C number option আছে ERAM, আৰু D number option আছে RW/RAM. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option B, ROM. Next কুৱেশ্যনটো হ'ল, what type of memory is not directly addressable by the CPU and requires special software called EMS, expanded memory specification? A number option আছে extended, B number option আছে expanded, C number option আছে base, আৰু D number option আছে conventional. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option B, expanded. Next কুৱেশ্যনটো হ'ল, a keyboard is a oblique an dash device. A number option আছে memory, B number option আছে output, C number option আছে storage, আৰু D number option আছে input. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option D, input. এইটো ৰিপিটেড কুৱেশ্যন হয় ফ্ৰেণ্ডছ, আপোনালোকে মনত ৰাখিব। নেক্সট কুৱেশ্যনটো হ'ল, which is the largest company in the microprocessor industry? A number option আছে Microsoft, B number option আছে IBM, C number option আছে Intel, আৰু D number option আছে AMD. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option C. এইটো ৰিপিটেড কুৱেশ্যন হয়। নেক্সট কুৱেশ্যনটো, which of the following is required when more than one both used a central computer at the same time? A number option আছে light pen, B number option আছে keyboard, C number option আছে hard disk, আৰু D number option আছে terminal. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option D, terminal. কুৱেশ্যনটো হ'ল, the word length of a computer is measured in. A number option আছে bytes, B number option আছে millimeters, C number option আছে meters, আৰু D number option আছে bits. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option D, bits. Next কুৱেশ্যনটো হ'ল, ARPANET was developed by. A number option আছে FCCI, B number option আছে National Science Foundation, C number option আছে US Advanced Research Projects Agency, ARPA, D number option আছে UNA, আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option C. Next কুৱেশ্যনটো হ'ল, which of the following groups consist of only input devices of computer? A number option আছে scanner, printer, monitor, B number option আছে printer, keyboard, plotter, C number option আছে scanner, monitor, joystick, D number option আছে mouse, keyboard, joystick. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option D. Next কুৱেশ্যনটো হ'ল, RAM is a oblique an. A number option আছে primary memory, B number option আছে secondary memory, C number option আছে processor, D number option দিয়া আছে input device. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option A. Next কুৱেশ্যনটো হ'ল, DBMS stands for. A number option আছে database manipulation system, B number option আছে database management system, C number option আছে database marketing system, আৰু D number option আছে database maintenance system. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option B. Next কুৱেশ্যনটো হ'ল, A hard disk is A oblique N. A number option ase storage unit, B number option ase display unit, C number option ase processor, aru D number option dia ase output. Aru iyar শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option A, storage unit. Next question টো হ'ল, which among the following are fastest computers? A number option ase super computers, B number option ase laptops, C number option ase personal computers, aru D number option ase servers. Aru iyar শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option A. Next question to, URL stands for. A number option ase Uniform Resource Locator, B number option ase Universal Resource Language, C number option ase Unique Resource Locator, D number option ase Unique Reading Language. Aru iyar শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option A. এইটো প্ৰায় repeated question, বহুতকেইটা interview questionটো অহা দেখা গৈছে। তে ফ্ৰেণ্ডছ, আপোনালোকে এইটো ভালদৰে মন কৰিব। Next questionটো হ'ল, transistors are dash generation product. A number option আছে first, B number option আছে second, C number option আছে third, আৰু D number option আছে fourth. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option B, second. Next questionটো, which among the following was the first electronic computer? A number option আছে ENIAC, D number optionত আছে EDVAC, C number option আছে EDSAC, আৰু D number option আছে UNIVAC. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option A. Next question, which among the following is not a characteristics of a computer? A number option আছে speed, B number option আছে accuracy, C number option আছে multifunctional, আৰু D number option আছে none of these. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option D, none of these, ইয়াৰ এটাও নহয়। Next pageলৈ আহিছোঁ। Next questionটো হ'ল, who among the following is considered as the father of computer? A number option আছে Charles Babbage, B number option আছে Howard Aiken, C number option আছে Blaise Pascal, D number option আছে Bill Gates. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option A. এইটো repeated question হয়। তো ফ্ৰেণ্ডছ, আপোনালোকে এইটো মনত ৰাখিব। Next questionটো হ'ল, the procedure of producing desired results for the user by the computer is called dash. A number option আছে input, B number option আছে processes, C number option আছে output, আৰু D number option আছে control. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option C. Next questionটো হ'ল, the term computer virus was first coined by dash. A number option আছে Norton, C number option আছে Cohen, C number option আছে McAfee, D number option আছে none of these. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব B. Next questionটো হ'ল, Param 10,000 is an example of a. A number option আছে supreme computer, B number option আছে personal computer, C number option আছে processor, আৰু D number option আছে printer. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option A, এইটো এটা super computer হয়। Next questionটো হ'ল, EPROM stands for. A number option আছে editable programmable read only memory, B number option আছে erasable programmable read only memory, C number option আছে electronic programmable read only memory, C number option আছে encrypted programmable read only memory. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option A. Next questionটো হ'ল, a printer is A oblique N dash. A number option আছে input device, B number option আছে output device, C number option আছে processing device, আৰু D number option আছে none of these. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option B. Next questionটো হ'ল, which among the following is an optical storage unit? A number option আছে hard disk, B number option আছে floppy disk, C number option আছে compact disk CD, আৰু D number option আছে none of these. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option C. ইয়াৰ পিছৰ questionটো হ'ল, CPU is also known as dash. A number option আছে microprocessor, B number option আছে register, C number option আছে RAM, আৰু D number option আছে ROM. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option A. Next questionটো, Which of the following is not an output device? A number option ase printer, B number option ase monitor, C number option ase keyboard, aru D number option ase modem. Aru ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option C. এই friends, আজি শিতানৰ এইটোৱে last question. আজি আপোনালোকৰ মাজলৈ 40টা কুৱেশ্যন আমি আলোচনা কৰিলোঁ আৰু এটা কুৱেশ্যন পিছত দিয়া আছে লাষ্টত। এইটো আপোনালোকৰ কাৰণে এৰিলোঁ, এতিয়া আপোনালোকে কৰিব, কমেণ্টত জনাব ইয়াৰ সঠিক উত্তৰটো। কুৱেশ্যনটো হ'ল, which of the following functions both an out and input device? A number option আছে modem, B number option আছে scanner, C number option আছে মাউচ আৰু ডি নম্বৰ অপশ্যনত আছে মনিটৰ। গতিকে এইটো আপোনালোকে কমেণ্টত জনাব ফ্ৰেণ্ডছ। তো আজিলৈ এইখিনিয়ে। যদি আমাৰ ভিডিঅ'টো চাই ভাল পাইছে, তেনেহ'লে ছাবস্ক্ৰাইব কৰক, লাইক কৰক আৰু যিমান পাৰি শ্বেয়াৰ কৰিব। ধন্যবাদ। আজিলৈ এইখিনিয়ে।